Bismillahirrahmanirrahim. Fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun. Am khalaqnal malaikata inatha wa hum syahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadzibun. Fastaftihim mongko takok sira Muhammad. Sing njaluk pengertian sira Muhammad him ing ahli Mekah. Ali rabbika ai istaghfir tegese takok kabar sira kufar Makkah ta kafir Makkah. Oleh mutakok kabar taubihan krana molehno lahum mari kufar Makkah. Kowe takok ali rabbikal gana. Ana ta iku tetep kedhe pengiran sira albana tu ada anak wedok. Bisa mihim lan penyangkaane wong Arab anal malaikat banatu. Satane para malaikat banatu pira-pira anak wedoke pengiran. Lawala guna iku kedue penduduk Arab albanuna te anak-anak. Mulane fayah tasuna mongko dadi khusus sapa wong Arab bil asna kelawan barang sing luhur. Amkolak nang gawe ingsun al malaikat ing malaikat tak gawe inasan ing wedok. Wa hum khalite wong akeh sayiduna nyekseni kabeh kholqona ing oleh gawe kita. Sehingga fayaqulu nang ngucap sapa wong akeh dalika ing kono-kono kholak nama malaikat inasa. Ala ini ngundang satemene wong Arab zaman iku min ifkihim. Sang kedustaane wong Arab ifkihim tegese kedustaane wong Arab layak uluna. Yektine padha komentar sapa wong Arab, komentar wala dawa. Wala kang lahirna sapa Allah biqaulihim lan ngucape wong Arab al malaikatu banatu. Utai pira-pira malaikat banatu wong anak wedok pengiran. Lawa inahu lan satemene wong Arab laka dibuna kene pendusta kabeh ing dalam qaulihim al malaikatu banatu. Astofal kana jalakan. Astofa ana ta milih sapa Allah sifat dan istighfar. Astofa telafat astofa. Astofa ana ta milih sapa Allah taala kana ing pira-pira anak wedok ala gani nang alano ing atase anak-anak. Lafat astofa sifat hamzati lan fatih kanjal istiqam ikron istiqam. Wastagna biha nahjatil wasli. Utawa wastuhni alan den gawe semugih apa biha wujudu hamzatil istiqam an hamzatil wasli sange hamzah wasl. Fahud fat moko den buang apa hamzah wasl. Jadi sari kata astofa napa? Astofa terus hamzah wasl napa? Dibuang terus dadi napa? Astofa. Ai ikhtaro tegese milih sapa Allah. Al-banat ing berapa anak wedok alal bani nang alano ing atase anak-anak. Malakum kaifa tahkumu. Mai apa lakum kedue sira kabeh, kaifa hale kaya apa tahkumu nang gawe keputusan sira kabeh. Hadal hukma ing hukum al-fasida ingkang rusak. Afala tadakkaru nabo yo ing sira kabeh. Apa tadakkaru di dua mita iki dua mita bidali ing dalam kan. Innahu satamna wa ta'ala munazzahun dan berseno anil waladi sang status liyana. Amlakum sultanun mubin. Amlakum ana ta iku kedue sira kabeh sultanun duwe argumentasi utawa duwe hujah mesti kang jelas. Hujatan tersebut jawati hatun kan jelas analilai sebuah mengenai Allah dan Allah. Waktu mengko nerakno sira kabeh kita bikum lan kitab sira kabeh Taurat iki sing Taurat. Fa'aru ni mengko merohno sira kabeh ing sundan iki ing kono-kono mati Taurat. Fihi dalika ing mengkono-mengkono analillahi waladan salah iki. Dalika ing analillahi waladan fihi ing dalam kitab bikum. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku waras kabeh bener kabeh fikolikum dalam pengucapan sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono pengucapan annalillahi waladan. Wa ja'alan gawe sapa musyrikun lan musyrikun sing sira-sira musyrik ben aku antarané wa ta'ala. Wa bainal jinnati lan antarané barang sing ora ketok. Jin iki maknane barang sing kenapa? Ketok. Ail malaikat tegese misale malaikat. Kula balen malaikat, amun salah mana. Wa ja'alan gawe sapa para musyrik Mekah. Benahu antara Allah Ta'ala wa benal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Al malaikati tegese malaikat. Mergo istinanihim krana aduhe para malaikat anit absor saking didelok. Istinan niku maknane adoh sangka dilihat. Nasaban ing siji hubungan. Dikalim lan ngucape wong Arab indah saben para malaikat banatu anak-anake pangeran, anak wedoke pangeran. To malaikat alimatan teman-teman pirsa sapa jinnatu para malaikat. Innahum sak temne wong sing meyakini iku ai innaqo ili dalika. Saat temen wong sing ngucap ngono-ngono pengucapan iku lamun durung yakine dina-dina kabeh dinari marang mubun neraka. Manane wajib guna den siksa kabeh di antarane. Sekolah modal iki Islam tolong sakit pengiran. Cara pengiran tak sakene. Dukung pengiran wis ora disakene. Maksudnya ngaten nggih. Ini rumah lo tenang ya. Pengiran iku ora pengiran. Kita tahu pengiran itu zat sing super, sing gak ono pembarane. Ya ora mungkin terkembali. Dia berapa kali Allah itu kan Tuhan itu lamis lalah enggak ada apa kembarannya juga nggak mungkin terkembali. Tapi manusia itu kan dekat dengan manusia. Saya ulang lagi, mengenai awas kita orang ngaji rokok ya, kita mau rapati ngaji rokok. Tapi gue ya bisa aku susu ya. Ini susu juga non rokok sih, kurang ajar. Caranya boleh duit rok, caranya ngumpuli bujur rok.
Carane gawe omah, lho carane roh pangeran sing dat paling penting. Oh, teke wah. Mulan kemana ning malim rokok yakin to. Nah, arah percaya sampean bukti ya, delok tenan. Kula baleni malih ya. Pangeran niku pangeran ya. Zate Qadim, napa? Qadim itu yang paling pertama atau bahasa Qur'annya al-awwal. Terus napa? Mukhalaqatul jadi tidak akan sama dengan yang baru-baru. Nah, problemnya manusia itu kabeh. Manusia itu seneng ngayangno idolane kaya khayal. Jadi misalnya wong saleh ya dibayangno ideale di turunan saleh, presiden di turunan presiden. Sampai anak-anak yo GR kudu dadi nopo? Presiden. Kemudian cinta sama Allah yang over tanpa ilmu. Kalau Allah hebat harusnya punya turunan. Mergo ora di turunan iku iso wae maknane iku mandul. Utawa ora hebat. Nah, di sini ini wajibnya perannya ulama. Hebat ning Allah itu malah apike ora di turunan lam yalid walam. Jadi masalahnya manusia itu suka menghayal. Mulai cara kula ono kiai terlalu khusyuk ora pati cocok. Terlalu wetek. Kok jajal misalnya ono kiai khusyuk terkenal wali wong terus bayangno. Iki kira-kira iso nyulap iki. Iso nyulap lemah dadi napa? Mas. Mulai wong ora seneng sampean sering sowan kula ora perkara gedhe, ribet. Sowan wong alim pas ngaji wis iku kok terus ana. Lah wong sepuh nilai kula dene ra sowan nilai beda sowan nilai. Kula sering ditili wong sepuh. Tapi cara ada Jawa kan wong sepuh nilai sing nom jenenge apa? Nilai ora iso diarani apa? Sowan. Lah sing sak angkatan iki jenenge sowan. Usah ngaji wae kan ana. Kula terangno malih. Gak ini kita korup pulau temu pangeran. Pulau nu pede tenan ketemu pangeran dengan status nanti terangkan itu. Daripada pulau nanti paribasannya poso Senin Kamis itu bangga teman orang ini. Pulau ya pulau. Lalu saya terang waktu poso Senin. Terus ngamal kok. Ngalim ora poso ora. Rasani bedino, hok bedino. Delok wong ayu bedino. Cek nganes pisan. Nganes berkot terdiri bojone. Rokok tok. Ya sampean pangeran ora sakit, umpama pangeran uga al-ghaniyul mutlaq. Ya itu mesti kita sakit, ora sakit ya wis pangeran disalahpahami. Wis pangeran disalahpahami. Lalu kalau bela-bela cerita Nabi Musa niku ora nabi ini Bani Israil. Wong Israil itu berengkel-berengkel. Apa wae dikritisi, padahal wong mukmin. Wong napa? Akhirnya Nabi Musa itu matur teng pangeran, "Ya Allah, saya kasih ijazah sing wong-wong ben ra iso kecangkeman." Jadi Nabi Musa itu saking mangkel. Iki umat iki. Kok wong terdiri kecang yang terlalu ibadah di masjid, wah ini ritual masuk, kurang ritual sosial. Yang terlalu sosial, LSM, nulis yang melarat-melarat ini kurang budaya. Kabeh itu salah. Jawab pengiran lucu. Hada saya kon lam asna'hu li nafsi, fakih fa asna'hu juga. Sesuatu enggak disalahpahami, aku di pengiran ini disalahpahami, kemudian kuwi. Tapi kok as pengiran itu disalahpahami. Jadi pengiran itu ora ono tandingan, ngomong bikin tanding. Pengiran lah dia anak, tapi aku jadi dia anak. Uang komentari aku salah, komentar aku jadi pengiran. Iku yo tambarno, terus aku karep iso tak bungkam iku tambarno. Jadi kunane kuno uang mesti salah. Nah, misalnya kita darani uang wali, mesti pikiran aku oportunis. Wali hitungane mati. Tak untuk anak supaya mesti cos. Terus salam tempel 1 juta, bentuk duit 1 mil. Pemenang salam tempel ke wong alim, tak nakalan menang. Salam tempel 1.000 jalur swarga. Aku ora kelakuanmu gitu. Ya sama kok. Lah wong iku mesti nafsiri yang didolakan kaya pikirane dhewe. Mane Allah sering duka ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yaqulun, kadang subhanahu amma yusyalun. Apa maha suci dari yang mereka kata. Iku waktu kali kadang wong alim memang kula sering diceritani wong alim-alim. Wong alim-alim ya sekali berbangun kathah wong alim cerita. Aku kadang mbek sing nang anakku yo mantel-mantelnya. Wong alim-alim kadang di sinau tenanan kamelan. Tapi sing idolan wong alim iku seneng ilmu instan. Akhirnya kowe kula duni apal Quran 10 dino. Sajane kok khayale dhewe, wong sing nglakoni dhewe ora ngalami ngono kok. Sing ngapal yo kangelan tenan. Itu wong alim belajar yo kangelan tenan terus mbok iso ono lagi. Dari sedino alim. Padahal maksudnya yo kowe dhewe, lah aku ora ngono ngene ra pro alim. Maksudnya kowe ngono kok. Ben dimaklumi nek ora alim mergo ora ladu. Dadi nyifati wong liya tapi bela awake dhewe. Wis aku ora kelakonanmu iku. Nah itu bayarnya itu pengiran. Sama lagi bayarnya itu. Semua orang mengeklaim. Ada yang bilang nahnu abna'ullahi wahid. Mulai problem Islam adalah
Sing seneng Nabi ya salah paham cara nyifati Kanjeng. Kalau ono wong saking senengnya sampai Nabi, ada nyifati itu ya salah. Kalau lagi nyifati itu seneng pangeran nyifati Allah itu salah. Makanya Allah lewat Nabi ini, lewat ulama gawe standar. Mengenai ulama itu kangilan, piye supaya nyifati Allah itu wong ora salah dilatih. Termasuk latihan paling dina itu pokoknya Allah itu mukhalafatul lil ora kembar barang sing ono. Sampai ono nek kok ida sing luwih ekstrem, masa tara bibalika fa wa khilafi. Ya, kowe gumrenjet ning atimu Allah piye, pokoke Allah ora ngono. Nah gumrenjet Allah ini ya ora ngono meneh. Pokoke kesimpulannya ora. Karena manusia ketika mencintai Allah itu menghayal. Ono wong sing pengen roh pangeran wis swarga jane ora ketemu pangeran. Ketemune kira-kira piye? Mungkin Allah nggo kursi. Pangeran tersinggung meneh aku kok ora nggo kursi. Memangnya aku butuh kursi. Ono nek sembayang pokoke delok Allah iku posinan. Memangnya Allah iku sinar. Akhirnya terus pokoke roh Allah tapi ra iso nikmati. Akhirnya bingung meneh. Terus piye? Wes tak ngeloni dadari wae ribet. Kalau sing gendang bojone elek nang ngeloni bidadari. Zaman itu nyoba kan wayang rakasil ini kono itu untuk bidadari jadi kan 75 terus entek no. Wong yo kok banyu dibekun ngono wae. Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun, saya maha suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu maha suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Kalau kanjeng Nabi ngopo enak kekasih Allah misalnya, piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, cuma cak ora karo-karo. Nabi ku ora tau piye-piye. Tapi kadang ngomong sing apa terus, Nabi ora enak kekasih pangeran. Piye-piye bener pangeran. Nabi memang tau piye. Memang tau pacaran kowe, tau utang ra nyaur kowe. Enak wae nyipati Nabi. Lha iku misale Nabi sugeng piye lek aku tau piye kok. Berarti kalau pacaran iku lho marani, Pak. Dong ya, rasa tersinggung, di bener kok. Mana? Ya iya, mestinya Nabi itu kepengen diridani Allah. Nabi wis kekasih pangeran, kepengen diridani Allah itu sholat nganti sikile napa? Nak nang sedina minimal istighfar sing 100, wis sing dosa make ora mesti istighfar sing 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya gue kan malas belajar, sekarang orang ini kan malas belajar. Iku bayangno ngalim yo pola duni, kun fayakun. Jika mau ngalim-ngalim sing ngalim ku jarene lagi. Padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nak kok mau pas tahun. Imam Ghazali ku puluhan tahun ngaji Imam Harun. Terus kowe bayangno wae kula duni sungi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipinter pangeran dalam waktu sum. Berhubung kira ngalim kan gak ono wong ngandel. Nah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali mau kerja yo masalah semare aku sekolah iso ngawur. Ngaji yo suwi. Mbok arani pinter apa? Nah, kira-kira seperti itu. Nah, kalau sering ketemu ngalim-ngalim puasa mana wong garani lagu ini sih juga angel. Jadi penyifati lagu ini penghormatan, tapi sembarangan itu mesti gak terima. Jadi kalau orang suka mendadak wangilan nabung kerja keras bareng suka mau itu suka biar kau ini kira-kira. Kan jauh mangkel apa? Mangkel tau kira-kira. Nah, kelakuan ini cek cara hubungan dengan sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya. Kata Allah subhanahu amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluang kabiro dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara sah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kayak daun umumnya, saya nak nyifati aku raiso, muni subhanahu wa ta'ala. Ojo terus no, subhanahu wa ta'ala, maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan. Tidak harus orang lain yang salah. Kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah. Ben kowe terbebas sampai nyifati Allah secara salah. Ya kowe wong saleh kadang yo goblok. Masa wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya. Kowe kabeh kan yo saleh atau zina atau maneh. Tapi aja kon maca jalalen. Wong nek kon maca Fathul Wahab. Wong ra iso maca pinter kok goblok. Ayo jawab. Tapi ya soleh. Tak ceritani orang soleh tapi goblok. Tapi ya soleh. Ana wong iku sujud yang pengiran. Ini hadis tenggiri Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman, mantel jenenge wong fasik, kurang penggawean koyo mabuk, piye ora terus pokoke terus. Si soleh ini diinjek kepalanya.
rokobah dia kepala atau leher, pokoknya diinjek. Terus si Soleh ini marah. Fawwah la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang dijanjuk tak kakeane, namun malah apik. Kowe yang biasa kakeane janjuk malah apik. Mesti apik dibanding sing elek, orang foto sapi tenan. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatat nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, "Wallahi la yaghfiru wa laka." Demi Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah, yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima. Dan kesalahan yang nginjak tak ampun. Nabinya kan bingung, nginjak orang sujud, kok malah salah di sepuro, sing sujud, keapiannya dihapus. Nabi ini sempat tak kok sakit Gusti. Mereka dia nyifati aku separuh. Aku itu sifat iso adit, iso akhir. Saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir dan itu. Allah nggak terima. Dari orang ini kan berarti nggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adid, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Jadi pentingnya ngomong. Mulai dia juga geman jadi orang soleh goblok. Mesti Allah nggak terima. Mereka kena soleh goblok, mesti Allah bersifati koyok karepmu. Misalnya orang diutang kue ranyau, wah serang arah suges lawas jadi saya Allah. Lo Allah itu tetap bisa nyugihan dia melarang aku kue, mau apa atur kue? Kue nyifati Allah mau ikut berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetap yu'adzibu may yasha, wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warahmatuh. Pokoknya sifati Allah bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene, Allah tuh gak terima nek sifate karek separuh. Ya Allah kan lillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu hanya mensematkan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemakmur, kelakuannya pemakmur. Wong soleh-soleh biasanya kelakuannya kan. Allah ini yaghfir yang musuhnya, yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu? Kita cara jadi pangeran kan jurang ngarep belum diatur. Wong Allah ya Pak Umar. Ya. Lalu wong soleh bahaya atau ngaji, mun ngandel kulo. Wong soleh atau ngaji bahaya. Maka mesti nyifati Allah semau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Gue misalnya jadi wali, terus ono wong miso-miso gue, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Jadi apa ora minat nyiksa? Pokoknya tak dadekno wali mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicuwabut mergo ora sabar goblok pisan mergo nyifati wong separo. Tidak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah masuk mereka, da'a alaihim, apa malah nurun wahyu lai salah kaminal amri syai'un aw yajuka alaihim aw ora iso masuk kowe kekasihku nek otoritas iku ora iso kowe. Tetep aku. Terserah aku, tidak siksa, tidak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula, ayo. Malah dadi. Ya sing rasa pengen kok atur. Kowe aku iki gak mulang kowe, mesti nek juga aku. Apa juga gue, pengen kok diatur, ben kono. Dunia tiga nopo yang tiga aku, ben kono. Ya mulai bahaya, nyifati pengiran orang ragu ilmu bahaya. Mereka mesti nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodohi wong, mesti perasaanmu. Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan. Mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyeksa kowe mergo tahu bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono sing ngrasa apa ya. Kayak wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Sediknya bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngamuk. Iso wae pangeran iku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono sing dibalas ngono kok rasi. Kok ijek sok su. Mungkin gak seperti itu. Ayo. Udah siap tak? Kalau rasa istighfar biasa udah siap lah kan? Gue zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Kalau ketika esok dina santri wajib no jamaah. Terus santri tetap do beling. Akhirnya Allah yang nolak gue disik iku piye.
Buang santri boleh kok terima. Oh, jamaah subuh itu santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminan. Ning masalah. Kowe kiai ana goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kuwi. Nah, mulai nyifati Allah itu hati-hati daripada kira iso muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kalau salah biasa jajal, misalnya saya ingin melarat tiga itu mau kiai jas pun terus gue dungan, jebule ramanti, tetap melarat, tambah kumau, tambah melarat. Terus kita alam pengiran, terus disebut kalau wes do mau tambah, jebule dari pengiran ini. Lagi dungan pernah jalur aku, ini tinggal jalur itu rawat protes. Ya lo kecangkeman, tambah tak melarat no. Jawabnya pun, biasa ini misalnya ngomong ngemes, pok nyuwun, pok nyuwun, ujar lu kok abokai, jalur maksud. Jalur mesti tawadhu. Nama nyifati Allah itu udah geman kecuali ngaku sing warid, sing tumeka saka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat itu kowe ra siap. Ya ora siap, misalnya kayak dia musuh, Allah dibully nyepuro musuhmu, malah suka, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditetir utang musuhmu, kowe siap. Allah tenang wae, iki waktu negara waktu. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe dikonco sing mantel suka tambah suka. Konco sing bosan iki tambah melarat. Sampai jauh tolong ibu musuhmu, jauh tolong kau nyawa kerap. Terus kau protes berpikiran, jurah iso terserah mengira. Kayak kanjeng Nabi, sing dimanteli malah tobat separi wasi. Sing tahu sempat penjaga masjid jadi salah bah, malah gak karu-karu. Ya gue lagi salah kami alam beri. Saya pun tahu ya suka ada ini. Malah wong alim kabeh mesti gak ekstrim. Kudunya kurang mesti kan. Kalau wong alim ekstrim, kudunya kurang mesti. Sing saiki satu ngaji ini jadi politikus, terus sing menuju dukun, sing ngerasa. Dia suka kok orang pangeran sing dunya. Mulane kula wis dadi kiai paling siap. Krungu kabar kowe siap menjadi salah kamar amri, urusan wae pangeran. Terus sampe kok tak harus begini. Ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran iku sapa geger ngono. Iku cara tak sapo. Nah cara kowe ya empong ilmu manajemen. Tapi kalau itu lama, aku anut manajemen. Tahu lah. Ya udah salah paham bawaan mani. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong saleh mau dukung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno layak firullah. Umpama muni jancuk tak kakekane malah pengiran maklum, kan iso biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah hanya pura kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah kok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham ya maksud? Yang punya otoritas bukan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan dia tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Tapi kan ngomongin nakal terus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale yo nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro iso yaghfir. Iso yo ati. Kena ngaji ana walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa terserah pengen. Mulane wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Kok wong alim paling ora sifat-sifat. Mulane wong alim nak ndonga ora sampe amin. Ndek nak ndonga sampe gini, ndonga lagi nih. Jaluk-jaluk ya tapi terserah jenengan. Semengeran jenengan. Itu nak wong alim, masyaallah semua. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak dunya wae pengeran. Pengeran sifatnya ya palu. Jadi nak ndonga apa rame yakinkan. Kalau dhewe nak ndonga pengeran ora parah. Nanti rasa itu ngaji, pokoknya sebenarnya ngono. Pokoknya ngaji wis donga apa? Ngaji wis apa? Pokoknya tangguh hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga, disitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Kalau Nabi kemana? Sampeyan delok ning siap. Ning kitab ada taklim. Fadhil itu taklim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya aja baru ilam yasa ya lam yajibu. Terserah pangeran kalau mau ya atau mbak insya amanah. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram, kira-kira belajar jalalan. Nanti akhirnya gak perlu belajar halal haram, karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman, saya diutus Allah sebagai pengajar halal. Jadi sudah bakas dulu, sementing bakas hukumnya Allah Subhanahu. Itu bakas hukum sih bakas. Misalnya, kalau badai Rabi Zainab, yang mendesak itu hukum apa? Supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan
Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Oke dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Oke dulu. Sholat. Gus dongakno sholat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa. Diterima. Iku atuh gale ngene kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Latihan ora gelem kok cucu dongakno. Ku tak goblok. Ya kok gak balik ana wong Gus mau dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng. Moh ngene kok. Sinau sik lagi yo dongakno. Tak contohno mau. Sampeyan misale 2 tahun pas sepeda motor. Terus Gus mau dongakno nomor. Latihan sih, nak wis iso lagi duduk kok. Selamat mergo iso ora mesti. Tapi nak rung iso iku ora kelase bakas selamat itu ora roh apa. Jadi kalau ini kira iso Gus dongakno kula nama tafsir Jalalain iku baru iso sih. Oh iso wae durung kok dongakno. Ucap ora karo yo ojo geman goblok ngono. Goblok ngono kok ojo terus. Tani apa? Jelas ya. Itu wong alim beda perasaane wae. Lah cara kula kira ngalim ngono wong ngape kaji ngene salam tempel Gus tuan kaji Gus masyaallah mabuk. Tapi koyo kula sak kasil lucu. Menang kalah ngamuk napa. Nanti sirawan sik Mbah dereng Gus. Mungkin sirawan sik ya. Engko ditungakno. Kalian sinten mbok kabeh sinten ari tak ulang. Akhire malah kabeh jan barang isi kabeh terus terakhir kan kula. Iku semua sakit kanten sedungan mabrur. Yo. Nek kula nek memenuhi syarat rukun pangeran barang mesti nampa pangeran nabi. Ya padahal ngomong naik sepeda motor latihan tenanan dicoba tenanan ndak selamat wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mula. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing batas halal, haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, dungo salat ditampa takbir wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa tarati. Mau bener ora. Mun ketika dene yo ora. Lan kalau jalan dongo ora krono sombong ono urutan, itu kan kuwi ono urutan. Kecuali dongo di sepuro pangeran, kan perlu didongakno nek. Sepuro perkara tenan. Tapi nek dongo Gus dongakno mulang kula jalale barokah. Matane bener ta ora kok barokah. Bener sih lagi bakas. Wong kok ora. Lah apa iku dadi pangeran? Iku kadang wong sing idolano pangeran iku nyifati Allah ku salah. Wong Nasrani ya seneng karo pangeran. Wong Yahudi karo pangeran seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok, wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran kok pengine pangeran diturunan iki gak coba. Beda kayak gitu. Dia seneng tapi carane salah. Mergo mau ngaji. Makanya Isa gas nyifati Allah lam yalid. Kudu sifati Allah ya. Ngene nyifati Allah ku anut dawuh Allah mbek Rasul. Lha kok kira-kira di nang wah mlebu swarga ketemu Allah piye? Ono wasi aku sih sama wati Allah lugu kursi. Kursi ini piye? Ora iki swarga namanya beda. Mulane ulama ngendikan di yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin di ghairi kaifin tanpa tahu cara. Wanila itu dirikul absor, wawa dirikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham. Jadi melihat tapi yang tidak paham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak paham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul khawatis. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur, dan kamu bilang lihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Jadi agak tahu mikir ngono, kok kira ulama. Coba pikir malah seneng kowe wis nang suatu saya tok ngomong dari keruwetan bakas pangeran itu keruwetan. Meskipun jadi cita-cita, tapi ya serasa bakas. Terus kali bakas keliru. Delok terus piye? Terus mulai keliru kan. Madhepe ning ndi? Nawo ning dhuwur papanan adat. Terus keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakul dawi ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara fi balik Allah bi khilafi ya. Paham jelas ya. Ada nabi kita nih sanad ulama-ulama subhanallah subhanallah. Maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Misalnya kayak gampang ya Allah mungkin kula oke. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembah. Padahal Allah tetap di otoritas yang paling
Ketika dia nutup tak dungani orang mandi. Memangnya sifatnya Allah memuji budak awal. Kok iso wae Allah disifat tetap ya faluma. Nah, kalau pinginnya kan gini. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan muji budak awal selalu mengabulkan. Terjadi Allah. Memangnya sifatnya itu dok. Aku sifatnya ya manek menghalangi rezekimu. Ayo sifatnya asmaul husna al-manek terus ada enggak? Ada. Ya wis Allah di sifat mana ya? Al-Mu'ti, ada memberi ar-Razzaq, ada tapi al-Mani' juga, ada al-Qahhar juga, ada al-Jabbar. Mengenai dewa walillahi asmaul husna fad'uhu bi anadhu ya sing fair asmaul husna sebut kabeh. Tapi kalau rapal alhamdulillah, ana rapal ya rasa cangkeman, rapal yang mulai rapal. Tapi tak kepitungan mandi asmaul husna foto kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok, iku nganti mati rung siapa akhirnya kok bedonga malah. Mulanya para nabi riyen semenjak itu para nabi itu masya Allah, sampai pangeran hubungannya masya Allah. Ketakutannya akhirnya hubungan berharap. Bahkan yang fasenya diharapkan tuh. Itu orang munafik itu koyo apa yang mangkel membodohi nabi pula balik jenis munafik. Itu pangeran nyifat yang munafik gitu. Wa yu'ad liyajziyallahu as-shadiqina bi sidqihim. Misalnya gitu. Wa yu'ad tibal munafiqina in sa'a. Jadi pangeran nyifat yang munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik insya'a. Tapi kalau ingin au ya tuba atau bisa saja memberi tobat tetap orang munafik itu. Ini kalau usaha gede kubu sebelah ini so oh mari kita tobat. Ini biasa ya, gede ngomong itu teman-teman langsung itu biasa. Nah ini kita pentingnya aku berikan Allah subhanallah Allah selalu maha suci termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ra alim minimal nyifati Allah kaya apa ning Quran. Misalnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ra bakal di anak. Mergo nek anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafadun. Ya sudah. Ora usah ruwet-ruwet. Soale bener anak ulama, kalau ulama dari Allah piye mukhalafadun. La mukhalafatul hawadits itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamitslihi. Wis jelas. Kalau teruskan subhanallahi amma di analisa kelantan ilahi batu mukhasim kecuali kawalan awas yang khasal mukminin kutilah fatiku istisna mengkotorkan terputus eva inam mongko satamne al-mukhlisin yunazihuna iku bersihna soal mukhlisin Allah ta'ala amma saya berkoordinasi bukan nyifati ing Allah subhanahu wa ta'ala wong sing rapi ciri utama orang baik mukhlasin itu orang baik kira kita no ilahi batu mukhlasin berarti ya kira kita bifathin lah, biasanya mau kira orang ini biasanya mukhlasin berapa? Salah lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazihuna Allah amma yasifuuna. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi ini apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang sah. Lah anaknya mesti kepingin bener jadi nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik. Terus dia mendingin, wah mesti nyekso wong kok kurang ajarin ngono. Ya keliru kowe. Wong apa kok arani mesti nyekso. Wong apa iso ya? Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au jatuh. Ini kudu fair. Gimana sih Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi. Wah gak cerita. Ya kita sing keben nomor pangeran. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut. Harus menyiksa. Jadi dari pengiran itu sopol ya, terus buta panah-panah. Bukan itu cuma jadi ekstrim. Mungkin tuh, kita uang ya Allah. Jadi ini ngaji beli berapa? Orang waktu ini salim. Mari ku khatam kapan? Bohra. Enggak juga kebu sudah rugen. Ya urunan itu kan khatamnya dong. Ini urunnya rugen. Kok sudah rugen dituruti rasa agen. Ning dunia selara kabeh usul ngono ora ditompo. Kulo kiai ini lah bro. Aku kan bro. Paling 30 juta. 20 anu berhubung ke mana gitu. Kok sing nyembelih roken sing mangan di roken kok dibagi yo pokoke ya mesti opahe. Nak ono ben gomulai. Dole. Dadi ngene to. Kowe aja niat mangan berarti kira urun marung halus. Barang wis urun kok lihat kalau mangan itu jenenge warung apa? Halo. Terus yang kayak yo wis ya. Kok ono kebo urip gomulai dol. Berarti kebur nih. Saya ngomong apa di sebelah itu ya soal. Tangannya di sebelah kayak mangan, jadi marung.
Yo halal loh, misalnya itu halal loh. Halal. Toko anak kebun di pasar anak itu. Kalau sing protes berarti mau medit. Duit sak mono wae kok ditakokno. Berarti mau apa? Itu kori berminan nar itu dekat neraka. Yo ditakokno ya, Pak. Khatam misalnya khataman. Saiki khataman misalnya apa malam Senin kok khatam Selasanya. Oh sing boleh. Terus apa? Kalau karep dua yo karep. Kau lah ngurunan kok niat mangan itu jenenge marung apa? Pada si urun akeh. Aku urun akeh kudu marsi dulu. Serau sakangan amal sing ikhlas. Oh, amal apa? Ikhlas. Kulo wani mulang wani ikhlas. Dipaksa ikhlas dipaksa. Wis wani mulang iki wani ikhlas. Nek karo dene musuh makhluk marep ganjaran kulo koyo ora pangeran. Pangeran udah sing lahul asmaul husna sing sampai ning akhirat kowe urip kowe pangeran. Nah, misalnya ngarep-ngarep pahala sama makhluk, kowe dene akhirat wis bingung ora karuan udah mati. Wae ngene iki sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu kali ketemu munafik, ora yo gedeng munafik pol gedeng wong kok bodho iki Kanjeng Nabi. Itu ora aku ya tak mudah kok. Sayyidina Umar munafik pol gedeng. Sampai tiap ketemu munafik lapor Sayyidina Umar tidak nih adri kunuko. Nabi keizin lah patenan. Saking mangkel Sayyidina Umar. Tapi kayaknya dia ngojo. Ngomongnya ranifati wa yu'adzibal munafiqina insya'a au ya. Ternyata ya betul, yang tobat ya enggak. Meskipun yang tetap munafik ya enggak. Juga orang kafir saja yang di perang Uhud, yang tobat berapa? Pas itu yang memimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang memimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Said Hamzah Wahsy juga akhirnya. Meskipun yang nakal ya tetap. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yafir. Coba kayak kowe gedeng, Allah pasti yu'adzib. Oh pasti piye ya tuh, enggak ora malah dadi pangeran. Nah kecuali setelah di akhirat, Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita. Karena akhirat itu sudah final, apa sudah final. Dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir, wa matu wahum kufar. Nanti syarat final kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya jelas ya? Itu beda. Kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu. Dong ya? Kadang-kadang apa? Karena nak urunan nyembelih kebo, urunan tuku kebo apa nyembelih kebo? Marung. Tuku apa nyembelih? Tuku. Nak nyembelih aku marung. Malah kene burung masak lho nanti mau besok. Harus berganti ratimu. Berulang tuku kebo, tuku sing kangelan masak. Mangan deh kok. Malah dosor tok kudu bayar uang servis. Tuku wae, tuku pasar lho kene sofa mesti dak ngoro kita di duit. Kalau ya, narai kelas usir. Ngono wae kok ora. Diulang ke dino altian ngamal urun sama ngono wae. Lah kenapa kalau tenan kok banget. Jalur rasa apa kebur. Mana? Apa untung? Larang. Untung larang berapa? Larang. Mun terus nak. Jadi api-api wong sing ikhlas. Wong ikhlas piye yunazihuna wa amma yasifu. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Ini kalau wajah kita ngasih jalan luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihi. Doa min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi bedene orang-orang dulu. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihi. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatihi. Kita termasuk orang yang mukhlasin. Itu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai yang diajarkan Allah mbek Rasul. Mari Rasul ngaji ulama ngomong arah ulama nyifati iki. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Wong pasti kudu pengiran kok mesti. Kowe lah itu misalnya dadi wong tuwa, anak empel nakal, sing sitok nakal. Sono tanggamu riyen. Pak anak sing nakal wajib kok siksa kowe gelem ora? Enggak, jawab.
Mesti enggak mesti gelem. Mergo kowe pas yo sing nakal dijek duwe rasa saat. Lah Allah luwih saate timbang wong tuwa ning anak. Wis jelas hadis sesuai. Allah arham min hadhihi bi waladiha. Allah luwih welas ning gone kawulane timbang wong tuwa ning anak. Kowe ora ngrasakne iku provokator. Ya kowe di anak telu sing loro saleh, sing sitok ruwet. Terus ana tanggamu, tanggoe wong liya mana. Pak, waduh kok wis anak nakal ngono. Kowe mesti gelem ta ora dijawab. Orang mesti, kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luwih welas ning kawulane tinimbang wong tuane, termasuk sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji piye kok? Maknane welas asih kok dipilih. Allah mesti iso. Kan ada Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono iso. Kuwi gak mau ngake maknane Rahman kok tukang nyiksa. Ya daripada maknane welas-welas asih tapi kok jelas. Ben wong Allah itu pilihannya akhir-akhir malah welas. Mulane wong nakal wae di misale dielingno wae la Allahum ya jiun Allah mau kowe kalau suwun jogeman nyifati Allah sesuai keinginan. Apa? Sesuai. Misalnya kita anak mulai cilik mampu kerja keras, anakku ini mesti sugih. Sing males teratur itu mesti dadi wong larat, lawan kok. Lah pengiran diwalik. Sing kerja keras itu dibudan-budoni wong larat. Sing iki turu wong darani dukun terus sugih. Sing rasa apa? Ini Indonesia raya kayak gue temenanan mergawe rasuke, bopo nari untuk informasi piye juga, mau perkara jari untuk waktu ngono wae. Mun jare wong gak tuh, ya Gus Indonesia wis sesat, wong ngono kok suka ngene. Ya gue sesat ora roh, cuma aku roh nak pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang ya. Ya pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang. Dah cilik mau terkenal untuk waktu nek apa-apa. Nah aku ora mikir ku sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan mau para pangeran, tak pikir ayat itu pangeran. Cek gampang ya pangeran ngersakno wong dhuwit. Lho toko dhewe lho kan salam template. Itu nek kasus Probolinggo kan bodoni. Itu harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi kan enggak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe. Terus bayar-bayar. Dhewe salah ning ndi? Sing salah sing bayar to. Cuma aku sebagai wong sing para pangeran iku ya kowe kabeh para rasa iri. Kabeh wong para pangeran sesuai kelasnya masing-masing. Kowe ida salah ka ibadi andi Pak ini. Mari kabeh para. Cuma apa yang aku parah, wong ketok ora ngandel ngono tok. Lu pangeran ngono ape mari rezeki cek gampang kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nanti wanen. Jangan ada duit. Iku mau mitos keteguhan watu. Aku nak aku ya. Allahumma lakal hamdu bi kulli kali sudah. Dengan wajan mau kuat itu gampang juga nanti. Orang bisa diprovokasi dia kon fatwa itu sesat. Sumpah aku. Wong para pangeran provokasi ini ora iso. Aku tak iku tak anggap cek gampangnya pangeran nang kersane wong duwe. Kok sampean ngaji aku ini cek gampangnya pangeran Allah nang gerakno hidayah. Ning zaman ini kok nunggu jalan ngalor ora kersane pangeran gak iso, ora iso. Masa kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi rambang rene. Hormati wong sing untuk hidayah. Ora angel to kon hormati wong sing untuk hidayah. Zaman ini kok nggo jalan ngopo kan suwe mah. Bisa akeh sing wis kanthi ngono kadang ora paham tapi ibadah ora kudu apa? Jadi semua pangeran itu. Saya nanti nyifati pangeran sing utuh napa? Jadi Allah ketika komentari wong munafik wa yu'adzibal munafiqina insyaallah au yatu. Dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin, tapi bisa saja yaitu memberi. Mulai wong alim-alim saraku kados bangun kapan iku ambek wong fase ora ekstrem. Mergo iso wae to. Sama kesalahannya tentu kita ekstrim, sama kesalahannya kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik. Tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi. Ibarat maling lah, kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling. Tapi sama orangnya ini iso wae to dan suatu saat mengembalikan sing pernah paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat. Dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang. Tapi harus kamu harus benci. Benci min haitsu innaha maksiat. Kayak aku ora ngrasa salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud, kok nggih mangkel. Tapi ora usah monis nek keadaan itu selawase lah. Pasti sowae suatu saat gelem salat. Lah terus piye Gus ngelola gedeng kok seneng. Iku mesti butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sing ora iso ngelola gedeng sampe kowe bojomu. Sing tukaran terus ana akeh-akeh. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono wae temen orang. Ayo, tanggo-tanggomu sing tukaran ana akeh.
Ora tanggamu tok kowe dhewe lho. Jangan mau pikir wong liya. Mungkin kula terusna. Wa ma minna